Amunì, sbrighiamoci, mamma mia che lentezza! Ma poi c'è sempre un capofila davanti che è un vecchietto con la Panda, si mette il cappellino e guida come se non ci fosse futuro. Ma non hai paura di morire, dico, ma picchì 'un si sta nna la casa? Deve uscire per forza stu vecchietto, smoviti, camurria, ma comu 'un ci siddìa? Mi siddìa il traffico di pomeriggio dopo mangiato, ma comu 'un ci annoia, muovetevi, che io solitamente di pomeriggio dormo perché la pennica è sacra. Io dopo mangiato devo dormire, e pure prima di mangiare devo dormire. Ma qua escono tutti, ma comu 'un ci abbutta, dopo mangiato dove andate? Statevi a casa.